Pitsay oh, kaluoy sa pitsay oh, giulod ang uban. Oh, sana all may ulod. Sana all may ulod pag yun. Kaluoy. Baligya na nagapiling ulod guys. Oh, bagnot pag yun. Kay luoy na kayong person guys. See? Oh. Diba? Hindi anang nigdag ko guys. Ha? Gani. Just. Diba? Thanks for watching. Oh. Ay nako, pitsay. Ha? Ang kaon oy. Tangkong na ilang konsumo. Say, makadto kog tabuan, mangayo kog repolyo dito. Chinese picture. Thanks for watching. Bye bye guys.